Bueno, hola gente de YouTube. En este video en este video no voy a jugar. Hoy en este video solo les yo encontré un pack de memes y de sonidos. Bueno, no, yo no los encontré. Son de un youtuber, subió ya esos packs. Y sé que como ustedes no lo van a conocer, aunque tienen más subs que yo. Obviamente quiero que los descarguen solo si suben videos como yo. Bueno, así que esto solo este video solo es para que se los descarguen. Así que adiós. Bueno, tal vez en un rato ya haga otro video. Como casi no estoy subiendo videos estos días. Y disculpen por eso. Así que adiós.